Yes, karibu sana nthĩnĩ wa show ĩndĩ ya ũmũnthĩ, vala tũkwĩthĩwa twĩneenea ĩũlũ wa kĩndũ kĩtawa ndũũ. Eka kũtwaana, ndũũ. Na ĩndĩ ũmũnthĩ nĩ na Esther, Madam Esther na Madam V. No nasye karibuni sana. Asante sana. Na ĩndĩ ũmũnthĩ vaa nĩenda tũkaneene ĩũlũ wa kĩndũ kĩla twĩtha tũitethya mũika ũmũnthĩ kana mũndũ wa vaya nza. Ĩũlũ wa, yo nĩ kyaũ kĩla kyaĩle kwĩtha kĩendeete nthĩnĩ wa ndũũ? Andũ elĩ me ndũũ meũdate, nesa nĩmongelewa. Nĩ kyaũ kĩla kyaĩle kwĩthĩwa kĩendeete vau? Na nũndũ ũmũnthĩ nĩasya syĩndũ isu mbingĩ nĩmũsyonaa, nĩenda twambe kwambĩĩa na atĩĩ, nĩ kyaũ kĩla kĩendeeaa? Nũndũ I'm very sure kana kyu nĩmũkĩsĩ. Nĩ kenda tũke ũneena na vaĩle ĩtha vaendeeaa kyaũ. Sawa sawa? Ndisĩ kana nĩmũngwatya Esther. Twambĩĩe vaa ve Madam V. Nye kĩla nĩtonya kũtavya Bwana Chamose, matukũ aa yo andũ maituma ndũũ nĩkwĩsĩte ĩkala funny. Nĩsa kwĩthĩa mũndũũme nĩwona kelĩtu vaya, na nũkwenda ĩ, matume o ndũũ, mambĩĩe ũmanyana. Na vo vandũ mambĩĩe ũmanyana na nzĩa nzeo, wĩthĩa kĩmwana kĩĩ kĩenda kyaũ, mwĩĩtu ũũ oke nyũmba kwake. Na nengĩ tyo wĩsĩ kwĩ o ma temptations vandũ va kwĩsĩla o kũla kũasa. Maũtatwa yu. Ĩĩ. Kana amwĩe tũende lunch kũyũ kũndũ kũasa. Ngeliani. Ĩĩ, nĩkũku. Kũndũ ũteyĩete. Nĩ kana maũndũ mese kwĩka maũndũ mateĩvangĩtwe mese kwĩka ata. Ĩĩ, of which vandũ va kũthi kyaũ, o mbola mbola. Nĩ kana wĩthĩe nĩmeka ata, nĩmamanyana. Asante. Nĩasya, V nĩwambalĩsya katĩ ĩũlũ wa syĩndũ imwe katĩ wa ila syĩthĩĩtwe syĩendeete nthĩnĩ wa ndũũ, na nenda wamba ũkwatĩa vu. Tũke vaa ve Esther. We wĩona nĩ maũndũ maũ ala methĩĩtwe maendeete nthĩnĩ wa ndũũ sya ĩvindanĩ yĩĩ? Ĩvinda yĩĩ mostly, like, I'll talk about mostly girls, eh? Ĩĩ, eĩtu yu. Eĩtu. Yes. Yes, yes. Eĩtu mostly meamba kũsisya ũla ena mbesa. And they do something to kũ-test. Ethĩa nĩwevaswa ĩ mũndũũme, enda amũtwae, yes, out. Out. Alafu she will come with friends to make sure this guy can provide. Yes. Ai. Na enda mũndũũme ũsu aumie mbesa, ama spoil all of them. And if that guy cannot provide for all of them, mũndũũme ũsu nde kyaũ? Nde vata. Nde vata. Ndatona. Ũsu ndesa ũtekĩkea na mũndũ. Yes, yes, yes. Amba kwatĩa ku kaka ku nĩ very interesting. Esther yasya kana matukũ aa wendo ũla wĩ vovo ũtialĩte mwĩĩtu ambũisya kana jamaa ena ing'ato. Ing'ato nasyo nĩ mbesa. Na yu andilikany'a mwana ũmwe wainie asya kana wendo ũla yu ũtialĩte oyu nĩ wa mbesa. Wendo ũla wa w'o na wa nthakame nĩwathelile. Wasyoka wasya kana mwĩĩtu yamba ĩkĩthya mũndũũme mũtiani, akamwĩa nenda ũndwae out. Na ndii nĩ weka, kana mwĩĩtu apanga mũkomanĩe vandũ, na mwĩĩtu ayũka na ĩkomano. Wĩthĩĩte ĩla kamiti. Wĩthĩĩte ĩla kamiti. Wĩthĩĩte ve treasurer, secretary, mwĩkale nthĩ. Hai. Na kyukote kyasania. And I think, ĩndĩ kĩndũ kyu no kĩendeea, Ĩĩ, no Madam V? Nĩkĩendeea mũno, by the way, eh. Happening. Lakini nyie ngakwĩta out, ndienda kũkenga. Na ũyũka na ĩkomano. Nĩmwĩtĩsya mbĩlũ, ngamwĩtĩsya, ngamwĩtĩsya, ngamwĩtĩsya. Na ndiesa na ichoone. Na ndisila moweti, na nditia nona mwene hoteli ndimwĩa, "Madam ũya, nĩnamũtia mbesa. Eka nose simũ ĩ vaa ĩnĩkĩtata, ĩnũkĩte." Na nyie ndiosa ngalĩ yakwa ndithi kana kĩsululu ĩla nũkie nakyo. Ai, ai, mwa ndũkeke ũu nũndũ ti ũseo. Na nengĩ ona ti aĩ nĩ aka nĩmo mekaa syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ona mũndũũme nĩũenda na ũyĩsa kwĩthĩa onie mwĩĩtu ũũ nĩ ta wĩ ona mbesa. Onake ithi kũmũ-exploit. Aka me ĩvinda yĩĩ nĩmespoili makai. Eka ngũtavye. Ũyĩsa kwĩthĩa ĩ avika vau we, embwe twasye masya ĩ maende makakunde ũkĩ. Atwĩa nyusaa kĩmee. Avika vu ĩvika yasya nye ũmũnthĩ nĩenda ũnywa whisky. Ona ndesĩ wĩtawa ata. Nũndũ nĩwoona mũndũ ũũ nĩ ta wĩna mbesa. Wĩna mbesa. Na kĩndũ kĩngĩ aũme, ayu ũkwete date kelĩtu. Nawe wĩ tondũ ndwenda kũspend mbesa, wenda kokae nyũmba, na kakethĩa nyũmba ĩsu yĩko. Koke kaũthambĩsye nyũmba. Oke atĩĩa akũvũĩe ngũa, aũthambĩsye mĩio, akũuĩe. O mũthũkũmi. Kana ũkie ũmwĩkĩthĩa mũtiani wa mũthũkũmi. Tĩtha tĩtiketha ndũkambĩĩa. Nĩwĩsĩ, kĩndũ kĩmwe ngũelewa, Madam V, nenda ũelewa atĩĩ, o ndikwĩta kwakwa, nĩndonya ta mũndũũme ndienda kwĩkĩthĩa mũtiani. Nũtonya kwĩtha ũtonya ũsafi. Kĩndũ kya mbee. Nĩwĩsĩ yu we wasemba vaa vaa atĩĩ, we neta kelĩtu nyũmba la, nũkĩte kũĩma. Eka nĩtĩkĩte ũneena ũu, kana nũkĩte ũkatũmĩa naĩ. Nũkwatye? Wĩamba inyie no nĩthe kĩlĩkonĩ ta mũndũũme nĩkete nũke nambona kana mũndũ ũwe nĩ worthy. No ethe mũtheu. Nũndũ ĩtwĩsĩ kana Biblia yasya kana cleanliness is second to godliness, whichever. Tamanya kana mũndũ we nĩ mũtheu. Ũkesa ũtwaa mũndũ wĩkale nake vu wĩthĩa uimalũka nyũmba, wakoma na pampers sya mwana, nĩwakomana na kĩĩ, that is mwende na ĩkalanga. Ũyũka ũyĩkĩwa kyei, ikombe ingĩ new'aa my mama esie na manũlũ. Yaani kĩndũ kĩteleka. So, wĩthĩa no kamũtani wĩka ata ũmwĩkĩte. Kĩngĩ no nĩthalie ndamanya kana nĩwĩsaa fare. Ona ũu wĩ ovo, eka ngũtavye. Ũu wĩ ovo. Tia, yes, ũkĩte ũmwĩkĩthya mũtiani. Lakini nengĩ yu ĩla mwĩsa kũka kwĩkalaa vamwe, koetie mũthũkũmi nyũmba, maũndũ aa mũtaĩle ũtetheanĩsya nengĩ mwĩ elĩ. Ĩkana ĩla mũdĩitie, embwa ndyĩsĩ kũua kĩndũ kĩna. Ndũmbundĩsye, nĩ kana wĩse kwĩthĩa ĩ, o, kaĩ ĩmwe mũũ ndesĩ kũua kĩna ĩ. Tũvundĩanie. Nĩ kana tũmanye ĩ, kyo kĩu nĩ kyaũ na kĩuawa ata. Ko ndesĩ ũvũa ngũa nzaũ, ũkambony'a ititiawa vau. Kana ndesĩ sati ĩkũnawa vaa kola yĩ yoka na ngĩanĩka. Ũmbĩa no ititiawa na kũya. Actually, dating, it is supposed to be a learning time. Kũsomethania. Yes, yes, yes. I'm supposed to know your negative parts, yes, and your positive parts, what you like and what you don't like. So if ethĩa twatw'ĩka nĩnũkĩte kwaku nyũmba, na noka nĩthĩa everything is a mess. So ninye naniwe nĩkũka kũtũngĩanĩa. It is not supposed to be like that. If I'm coming to your house, naniwe nĩkũka, na maybe you show your concern. We going to cook together, twĩkala nthĩ, twĩ plan tũua kĩĩ. Na after that, nĩtũtetheanĩsya kũvũa ngũa maybe, na maybe nona ve vandũ vavangĩtwe naĩ, of course, twĩtetheanĩsya ndikwĩa, of course, waniwe nĩ kwĩkala nyũmba iilyo. Iilyo. Kĩĩ nĩkyo nendete, kĩĩ nĩkyo ndendete. Ndiendete lĩu ũkyua wĩna kĩtũngũũ kingĩ kana whatever, mauta maingĩ. You know? So that we learn from one another. Okay, nenda wamba ũkwate avu. We naku mũsyaĩĩsya kana mwĩthukĩĩsya, we naku woni waku nĩ mwaũ? Nĩ kyaũ kĩla kyaĩle kwĩtha kĩendeete nthĩnĩ wa ĩla mũendee na kwĩvaany'a? Nĩ maũndũ meva mwaĩle kwĩthĩwa mũyĩka? Nĩ va mwaĩle kwĩtha mũyĩsĩla? Na ĩndĩ nĩkũlyo kwaku, Madam Esther. Nĩasya nĩtauma ngalĩkonĩ ĩya ya maũndũ ala maendeeaa, yu ĩtoka kwa kĩla kyaĩle kwĩtha kĩendee. Yes. Actually, tũlikile nthĩnĩ wa point ĩsu ya kelĩ. Nenda Madam Vu ĩyũmbany'e nĩambĩĩa na Madam Esther. Na nĩwambĩĩa na ngewa ya kana kũtuma ndũũ kĩndũ kya mbee nĩ kũsomethany'a. Yes. Ĩla weeta mũndũ mwakomana, mũkĩie kũvundĩany'a. Ĩ, nyie nendaa ũna, actually nĩ makũlyo asu nĩmakũlaw'a. Na ndyĩsĩ kana we nĩwakũlilw'e, Madam V, na ise nĩona awaĩle kwĩthĩwa wĩ o mũndũ wĩ o vandũ. Ndyĩsĩ kana mũsee waku, kana mũndũ labda mwandeitĩaa naye, kana ũla mũndeitĩaa. Let me say that. Nĩwĩtha aũkũlye ĩkũlyo yaĩ, we wendete ata, na wamenete kyaũ? Ũkwatya? Nĩkĩ? Nũndũ ndeenda ĩvinda yĩmwe mwĩsa kwĩtha mwĩkĩte ata, mũtonya tha mwĩkosana. Na yu nĩ vaa ve Esther wasya kĩndũ kĩĩ nĩ kũsomethany'a. What if nyie ta nĩ mũndũũme twasye nĩtũdate, nĩnavitha white. Wĩsĩ aũme saa ingĩ ĩtendaa ũvithwa white. Kana o mũndũ mũka akavithwa white. Ayĩũvithĩa ila characters syake kwa ngelekany'o. Kana ayĩtw'a, mũndũ mũka ayĩtw'a kwanza nĩ mũtheu mũno, syĩndũ sya mũthemba ũsu. But the moment wesa ũkomũtwaa, aivĩndũka. Na yũkeũkĩa kwanza ĩthĩa mũndũ ũsu ona ndokĩlaa nyũmba. Kwanza kyei wooka, mwandeitĩa, mwakomana akamũka saa 11, akona nĩwamũkaa saa 11, akamũka saa 2. In short, twĩ vaa kwa andũ aa meũvitha white. Ũkwatya? Mũndũ ũũ nĩ mũndeiti, lakini nũkũmandĩka. Ĩla wĩ vala vakuvĩ nake, akĩseũva. Ĩla waĩ ngalĩko ĩya ĩngĩ, ayĩkala yu real life. You know, maisha ma mũthemba ũsu, mũndũ wa mũthemba ũsu no ũtaĩlekana nake ata? Okay, that's why one thing I believe in is taking time. Mũndũ ndesa kwĩvitha forever. Ĩĩ. And of course, mabeshte make, te wĩsaa ũkomana namo. Ĩĩ. Ũkew'a o maũnguzĩa kĩndũ. Learn. Take your time and learn this person. Ĩĩ. Ethĩa mũndũ ũũ nĩwĩvithĩte nũnusaa ũkĩ, na ĩla mwakomana, mũndũ ũsu ĩkwĩa ndanusaa ũkĩ. One day you will know. Ĩĩ. Akesa kwia kĩndũ naĩ, and you will notice. So take your time and learn this person. Ĩĩ. Because marriage, mũndũ ũmwe asya ĩ, mũtwaano nĩ sukulu ĩte graduation. Ĩĩ. You will never graduate from it. Wĩkala o sukulu tu saa syonthe. Kũu mũndũ ũũ waku mũsisye nesa. Sisya ũmanye ĩ, we mũndũ ũũ wakwa ĩ, mawaa wĩkalaa namo ĩ, no nĩkale namo. Ĩĩ. You know, it is something that you are going to tolerate for the rest of your life. Okay? So, take your time. Ethĩa mũndũ ũũ nĩmwakomana, na mũndũ ũũ enda akatĩĩe. After 6 months, tũtwaane. Think twice. Why is he like this? Okay? Mwambie, "Mi sina haraka, I'm not going anywhere." Good. So that you learn. Na wona nĩ duration ĩthĩwa yaĩle ũtekewa nthĩnĩ wa kũtuma ndũũ kana ĩsu tũmĩta dating. Mwana mwaĩle ĩkala ĩvinda yana ta mũyĩsa connect to marriage. Mũndũ nĩw'a waya ngewa ya ũtake time. Nĩw'a wanguzia about 6 months. Mwaĩle ĩkala ĩvinda yana ta. Kĩtumi nĩkĩ? Pia andũ tĩkomanaa ũmũnthĩ, tĩkatuma ndũũ. Ngakomana na Madam V, tĩkatuma ndũũ ũmũnthĩ. Ngamwĩta wa Chamosi, akambĩa nĩtawa V. Nĩmũtangĩĩe, nake akambĩa nĩmũtangĩĩe na ngaya ngata. No kwa ngelekany'o. Nĩngwenda kĩveti, nake akambĩa nakwe ngwendaa mũsee. Na after 1 week, tũitwaana. Tũitwaana. Ndinesa ũsoma V endete ata. Navu nĩvo wona mathĩna maingĩ meũkĩla nthĩnĩ wa mĩsyĩ. Kabisa. Tĩkambĩĩa ũvwana, Yes, yes, yes. tĩkasyaa mbaka syana ikethĩwa na mathĩna syĩndũ sya mũthemba ũsu. Twaĩle ũkua ĩvinda yĩana ata nĩ kenda nũke vala Madam V? Nĩenda kwasya ndina specific time. It goes freely. Just open your heart to this person. Sure. Let them open their heart to you. Okay? And let it run freely. There is, like, ile love at first sight. You know? It will just run freely. Yes, there are these people meũkomana. Na within 6 months, maitwaana. And it runs freely. One thing I believe in, invite God all the time. Hallelujah. Asi hallelujah, amen. Ũkasya amen, Madam V. Yes. Yes. Waĩle ũmanya kana yu nthĩnĩ wa show ĩĩ twĩ na Pastor Lady. Hallelujah. Nĩw'a yeleza kĩndũ ũkethĩa, nĩw'a nĩendete, nĩwongeletwe. You invite God, Yes. kũthokya Ngai nthĩnĩ. Yes. Because without God, you will go nowhere. Sure. In as much as people have forgotten, especially this young generation, wamesahau Mungu. But we need God all the time. Sure. And when you invite God, things will go freely. And of course, kama mtu anajificha kwa kanisa, God will not allow you to have that person for the rest of your life. Ukweli. Okay? So, even if we will date, na nikujue vizuri, and within 6 months tuitwaana, with God, it is possible. Hallelujah. Yes. And And ũisũanĩa kyu, eka tũke. Nekala na Ngai maũndũ makwa maĩla. Na ĩndĩ, Madam V nĩasyaĩwe Esther ũndũ ũla wasya kana no nginya wĩ-involve Ngai nthĩnĩ wa ndũũ yenyu nĩ kenda wĩthĩe maũndũ nĩ maseo. Tũke vaa ũĩ, nenda ũkũlye ĩkũlyo. Kwa ngelekany'o, nĩwoka watuma ndũũ na mũndũ. Na mũndũ ũmwe atuma ndũũ nake, ũyũka ũyĩthĩa ena challenge fulani, kana eona character fulani, na ndiũkwenda Esther mũndũ mũka. Na already nĩwalikile nthĩnĩ wa box. Nĩasya box kana nĩasya ata? Nĩwalikile nthĩnĩ wa ngoo yake, yani mshapendana. Yu waĩle kwĩka ata? Yu, eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe, Bwana Chamose. Nye kĩla nĩsĩ, marriage nĩ sacrifices, eh? Nũndũ, of course, tũyĩana maũndũ ala nendete, timo wendete. Ukweli. Nũkwona? So, yu nona yu twekala twamanyana wĩthĩa, maybe nĩwendete football. Na yu nakwa ndi vata na football. Matho nĩ vata athonye. Na yu nĩ kana twĩkalany'e, nĩnaĩlĩte kwĩthĩwa nakwa nĩnaĩle sacrifice. Nambĩĩe kũ learn something about football, eh? Because yu naema learn about football, nĩwĩsĩ ũkethĩa mũthenya ĩvinda ya mũvĩla ndikakwona. Wĩthi kwĩloelaa mũvĩla mba, na vau nĩvo wĩsa ũkwatwa nĩ ma temptation ma maũndũ angĩ wĩse kwĩthĩa nũkwĩka. Kũtuma ndũũ na andũ angĩ, nũndũ nengĩ wĩ na marafiki meũkwony'a maũndũ. Nĩwĩsĩ saa ingĩ mũndũ amĩlwa nĩĩka o maũndũ akolwa na nengĩ tina support kau. Kwoou yu wĩsa kwĩthĩa, kwoou wĩsa kwĩthĩa yu nambwe na interest ya mũvĩla. Nĩtũũchambua Arsenal nĩ naku vau nyũmba. Kana wĩse kwĩthĩa at least tũi watch pe fun, eh? Ndũnesie kwĩthĩa mũvĩla ndwĩ mũyo wĩ weka. Ukweli. Mũvĩla wĩ mũyo mwĩ aingĩ. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa nyie ngalĩ ĩĩ, nĩ support ĩno na kwĩ support ĩno, ũkesa kwĩthĩa nĩngwĩw'a mũyo ĩla wakimwa. Ukweli. So that way, wĩthĩa nĩtũ create Nataka kuingia kisia. Ndivyo vau. Na that way, by the way, no twendee na kũea that relationship yitũ. Wĩse kwĩthĩa no twendee na kwĩka ata, na kwĩkalani na kũlani maũndũ. Nĩ kana yu we waema sacrifice, yu wĩsa kwĩkala ata. Nũndũ yu ĩla twaamũa twenda kwĩkala ĩmwe. Waĩle o fit in my, like, ndwala nendete ata na nĩmenete ata, naku wendete kwĩka ata. Kwoou kĩu nĩkyo kĩũtuma kyaũ twĩkalany'a mũno. Ĩĩ, nũndũ yu twĩĩka maũndũ kyaũ, maũndũ vamwe. Nĩngũelewa, na no nĩkũsupport Madam V, na kũelewa kana actually mavinda maingĩ ĩla yu mũndũũme wathi twasye vu mũvĩlanĩ, athi nza na mũndũ mũka onake atiwa vaa nyũmba e weka. Twasye mũka atisye kũndate. Kĩndũ kya mbee mũndũ mũka nũkwambĩĩa ũsũanĩa mwana ũũ ai, awĩsĩ mũvĩla ta yu kwa ngelekany'o ũũ wa Champions, eh? Wonanaw'a mpaka ona saa 4 sya ũtukũ, saa 6. Kweli ũsu nĩ mũvĩla? Ayambĩte na masũanĩo. Mũkwatya? Na ena. Kwa ngelekany'o, etha nĩendie na itabidi kana nĩendie na kashoti. Ai, aũme asu ndimonaa nesa. Ĩsĩ kana nũngelewa. Na aũme asu matindaa me ndũũ ve ũndũ ũngĩ woo mekĩte ta mesĩ. Mũkwatya? Na nĩngĩ nayo mũndũũme ndakethe wanaikwa na mũvĩla na ithyĩ ona mũvĩla ũngĩ. Mũkwatya? Yeah. Tũke vaa Esther. Yes, yes. So, I agree with you totally, 100%. 'Cause ĩla wa sacrifice and you come, it's a thing of learning. Kũsomana. Kũsomana. Yes. And mwĩsomana, mwĩ create memories. Yeah. And nwĩsĩ memories nĩsyo simũmbuildia. Nĩsyo syĩtĩkĩlasya mwĩkalo. Yeah. Ona ethĩa nĩmwavikĩĩa vandũ, ũkona mũndũ ũũ nĩwokosea. What comes to your mind? Nĩ memories isu mũna create. Ũkyona, this man cannot do this to me, you know? Yeah. Maybe something, nĩ kĩndũ kĩkĩkie, kenda avikĩa kũmbĩka ũmbĩkie, you know? So, and ĩla twendee na kũsacrifice, nĩtwaniwe nĩ kweta, like, wĩthĩa nĩtwa agree on maybe games, wĩthĩa nĩtũthaũka, like, darts, yeah, cards. Kana so tũkakima ũliso. Kana ũliso, yes, yes. Mũkima liso mwele nyũmba. Kwĩ kĩndũ kĩngĩ kĩtumaa andũ mesa kwĩkala. Ai, yu nũndũ mũnene vyũ mwĩtw'ĩkĩthya ima. Kwĩ mathaũ aa mũthaũka no maendee na mũkwatani. Yes. Wĩthĩa nĩ wa kana mbambulika. Wĩthĩa nĩ wa distract your boyfriend from maybe going to bad companies zenye zitamletea vitu zingine, afanye vitu ata regret for the rest. Ukweli. Yes, yes. So, ĩla wamũnenge a reason to stay with you, you create your relationship and it grows. Yes, yes. Yĩthĩa no mwatembea, ĩmwe etha no kũtembea. Yes. Yĩthĩa mwe mwakima ũvũlũ, syĩndũ sya mũthemba ũyũ, mũno mũno ta weekends. Eh? No kĩthekanĩ. No leo ũlika kĩthekanĩ vandũ, mũkatembea. Maisha mũthekoni. Ai, ai. Mũkatembea. Yĩtawa atĩ ĩndĩ mũkatembea vu kĩthekanĩ, no adventure ya mũthemba. Na yu ũtelemya ũguo, nĩ watelemya wĩka ata? Nũũsemba kana we wĩkĩte ũmũtia? Na mũyovea kĩsũi. Mũyambĩĩa kũsũi. Mũyambĩĩa ũsũo kĩthekanĩ. Asante sana. Na ĩndĩ asu nĩ amwe katĩ wa maũndũ ala maĩle kwĩtha mayĩendeea nthĩnĩ wa kũtuma ndũũ. Nakwa nenda kwasya ta tũimina. Eka ngũtavye kĩndũ kya mbee. Ta wĩ mũndũ wa mũika, kana nũenda kwambĩĩa ndũũ, wĩthĩe nĩyavika kũvika, nĩkwenda yĩũtethye in future. Amba ĩkũlya we wĩtuma ndũũ yake. Nũndũ nĩkwĩthĩwa andũ nĩmeũtuma ndũũ makasembethya, o ũndũ Esther ũtũtavisye vaa tũyambĩĩa. Na mũimina one week, 2 weeks, na mũndũ ũsu nĩmwatwaana. Mwatwaana tũyĩsambĩĩa ĩw'a ĩ, kũendie kwathi. Nũndũ mũinetha na ĩvinda ya kũsomana. Kwoou, ĩthai na ĩvinda ya kũsomana. Nenganai ndaĩa kĩndũ kĩla kĩngĩ, etha nĩmwamũa kũtuma ndũũ. O ũndũ ũla Madam V waasya, ĩthai na ĩvinda ya kwĩyumĩa. Mũndũũme ĩyumye kũla kwĩ ngaosi ĩla yaku. Naku ngaosi, ngal toto, matukũ aa syĩtwa ngal toto. Naku ngal toto, ĩyumye kũla kwĩ your boy child. Wĩ sacrifice. Wakaethĩa na challenge, kana na character fulani na nĩkwendeesya, nĩkwendeeasya. Mũmbiũti, mwake, nĩ kenda wĩthĩe nĩwekala ailye ũndũ ũla wendaa mũndũ waku ailye. Na vala kĩngĩ mwoka mwamina mwasya, ĩla wĩ na mũndũ, ĩtha na time syake mũno. Kaeni pamoja. Mũndũ ũngĩ ndakalekye athi akone mũvĩla e weka. Mũndũ mũka onana ndwĩfanĩwa mũvĩla, ĩyũmĩĩsye, ĩyumye, wĩthĩe no wenda ĩtha wĩ ũsatonya ũsapoti timu, ona ĩla ĩvungawa mũno ya Manchester United. Wĩthĩe wĩ wa timu, nĩ kenda wĩthĩe mũndũ nĩwamũtetheesya. Na nyau mafans ma Man U mũikamboe, nũndũ nĩ wa Man U tafadhali. Nĩkĩtaũnenga na ngelekany'o. At least wĩthĩe mĩsyĩ yitũ nĩtwaseũvya mũnyanya wa ũnĩ wĩthĩe nĩyaseũva. Na ĩndĩ kĩla kĩvo, wish you the best. Ala maendee kwĩthĩwa maidate, na tĩmwendeea kũtuma ndũũ kũseo, wĩthĩe nĩmweethĩwa na mĩsyĩ mĩseo ya ũnĩ nũndũ wa kũvĩndũa.